Ces kuv cia li hais tias, Niam tij, koj niaj tag kis sawv los mus pw ziab tshav qaub ib ce, rhab paum ua rau kuv ua tsis tau, kuv tawv dhau lawm. Qau tawv tawv, huam yuaj mas yuav cem phev, qab plab mog mas khov tag. Ces zam ntau zaus ces zam tsis dhau, ces lub sij hawm no ces kuv qab plab mog khov tag lawm, yog koj tsis pab kuv ces tsis tau es kuv thiaj los. Ces thaum no ces kuv tawm fws luag, kuv rab ces twb txheev nrees ntawm niam tij pob tais lawm. Ces niam tij txawm rau kuv tias, Ua, tsam muaj neeg pom, sawv na, los kuv tsis sawv li. Kuv cia li cev kiag tes mus rau ntawm niam tij txoj niag swb ris ntawm uas lub niag ris na. Kuv swb kiag nws txoj swb ris ntawd, kuv muab nws lub khawm ris ntawd daws kiag. Kuv muab kuv rab qau ntsaws nrho ntawm uas nws tus me kwj paum ces kuv tib tshum ces tij lias rau pog nram kwj paum. Ces nws ob nrig ob nrig rau kuv ces nws tias, Tsum na has, koj txhob ua no rau kuv. Ces nws ob nrig ob nrig rau kuv ces kuv muab nws lub ris rub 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 ces nws lub ris hle rau nram nws no ncej puab lawm. Ces thaum no ces kuv ho muab nws ob sab niag ceg tshem ces kuv ho muab caws rau saum uas kuv xub pwg. Ces nws ob sab ceg nrhab tsis tau tseem khuam ntawm lub niag ris ces ob sab niag ceg sib qhaib ze ze ces caws ceg rau nws tus maum qav caws ceg sib sib ze ces lub paum su phoob. Ces kuv cia li twb nkaus sab nram pob tw no ces kuv cia li ces nkag plho ntag. Thaum nkag plho ces kuv yeej hnov niam tij lub pob tw ntawd tib tshee ib teg ces deeg nkaus rau kuv tus kav qau. Thaum deeg nkaus rau kuv tus kav qau ces kuv mloog kiag nws cov pob qav kaws paum ntawd tib nqus kuv tus kav qau, tib nqus kuv tus kav qau chua nce toj. Ces niam tij cia li ntsaj ntsaj i i a a ua lim ua lob ua lim ua lob lawm xwb los. Ces kuv thiaj li rau siab ntso tshum, rau siab ntso tshum. Ces kuv txawm muab nws tshum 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 ib sij ib teg ib sij ib teg. Ces zoo nyob dhau lawm ces phev los. Phev los kiag ces niam tij cia li uas tuav nkaus kuv lub xub pwg tij cia no thiaj laiv ces kuv phev los tag nrho. Kuv phev los tag nrho ces kuv sawv tsees ces kuv rub kiag kuv txoj niag phuam uas poob rau ntawd vov kiag kuv rab qau ces kuv tiab lias rau los rau tsev. Ces tom qab xyov yog twb ntev tsawv ces niam tij mam li los txog rau tsev. Niam tij hais tias, Me kwv, koj nyob qhov twg na? Ces thaum ces kuv nyob tom txaj na ces niam tij txawm los kiag rau tom txaj. Los txog ntua ces txawm los tuav nkaus kuv tias, Ob, koj cia li muab kuv ua dog ua dig li ntawd. Es kuv yog koj ib tug niam tij kuv ua li no, liab qab ziab tshav no xwb es koj niam tawv ntag. Ces kuv tias, Tawv mas niam tij, ib tug poj niam twb tsis hais tias yuav ziab tshav nrhab paum rau koj na. Pom ib tug poj niam los yog ib tug hluas nkauj ncej puab dawb taug kev tom tab laj xwb qau twb sawv tsees tshum kiag tau ris twb xav txiag na, es yeej ua tsis tau. Es koj yog kuv ib tug niam tij na, es niaj tag kis pw ziab tshav paum cuab lug nraum zoov, es liab qab tus me mos nyoos, es pheej caws ceg, caws ceg tuam ceg lub paum tib su pom kwj tib su pom kwj es kuv has tsis los muab koj txiag xwb. Ces nws rau kuv hais tias kuv mam ua tshaj zog lawm, yog muaj neeg pom mas wb yuav tau lus. Ces kuv tias tsis ntshai, yeej tsis ua li cas li. Txhua tsav txhua yam qhov kuv nrog koj vim koj rub kuv lub zog. Koj ua rau kuv ib sij tawv ib sij tawv nyob rau txhua tag kis. Es cuaj zaus 10 zaus ces ib zaug yeej zam tsis dhau ces kuv thiaj nrog koj lawm. Es kuv nrog koj es twb zoo koj nyob ua luaj, koj twb tib nqus tib nqus kuv rab qau nce toj, koj twb khawm kuv ruaj ua luaj thiab. Ces koj txhob qhia tij laug xwb mas. Nws hais tias nws yeej tsis qhia, tab sis mas wb ua li no mas tsis nyog li lawm. Kuv tias tsis nyog thiab nyog los tsis ua li cas. Vim hais tias huam li huam, kuv txoj kev huam ces ntsia ntsees koj xwb, lwm tus kuv tsis xav ua. Ces koj yog tus ua rau kuv xav huam nrog koj, ces kuv yuav tsum nrog koj nrog tas ces tas xwb. Niam tij thiaj li hais tias, Ub, koj muaj peev xwm kawg thiab, koj los qau kuj loj thiab. Yog tias kuv tus txiv lam yog koj na, yuav lom zem heev. Koj niag tij laug qau loj txiag kuv zoo nyob kawg, tab sis niag ncauj lus tsawg tsawg hais lus niag qeeb tsawv tsawv ces tsis haib rau kuv. Ces kuv txawm tias li cas los puam chawj, wb txoj kev sib deev ces wb deev kom zoo nyob xwb, ho tij laug neb lub neej yog neb lub neej. Ces nws hais tias yog. Kuv thiaj hais rau niam tij tias koj los nyob rau hauv online muag khoom, koj hais rau lub paum loj kua ntau, noj tshuaj mas ces sexy, paum muaj kua tus txiv aim zoo nyob. Ces koj ho pw ziab tshav thiab ces kuv xaiv ib qho rau ib qho ces kuv qau tawv ces kuv thiaj muab koj txiag. Muab koj txiag kiag mas zoo nyob tiag tiag li qhov kuv xav zoo nyob es tau kiag kuv lub siab, mas kuv zoo siab tshaj plaws li, ua koj tsaug no niam tij. Niam tij thiaj rau kuv hais tias tiam 21 lawm, peb cov poj niam yeej hav heev. Ib co heev kuj tau kev hlub thiab tau lag luam thiab, ib co heev kuj tau kev hlub xwb yeej tsis tau lag luam, ib co mas ho tau lag luam ho tsis tau kev hlub. Tab sis niam tij ib tug neeg niam tij yeej xav tias ua lag luam los kom tau nyiaj kom tau kev hlub tib si. Koj ua lag luam, koj khwv nyiaj nkaus nkaus xwb yeej tsis tau nyiaj. Koj ua lag luam thiab koj ho nrhiav kev hlub thiab, koj yuav tsum ua ib tug neeg ua lag luam ntawm koj daim ntaub na, kom txhob dawb dawb, kom txhob dub dub, kom nyob rau qhov tias tham maj das, nro npluj nplig, es thiaj li ok. Tos ib co poj niam tus txiv tsis pub ua luam los yeej tsis tau thiab. Ua luam, thaum tsis tau luam ces yuav tau muag cev, thaum muag cev lawm ces lub siab yuav hloov. Txoj kev ua lag luam, nws yog lag luam thiab nws ho yog kev hlub thiab. Los mus nyob rau online txhua tus txiv neej nyiam, lawv hu teem yus tias ua koj zoo nkauj ua luaj, koj txawj hais paum hais qau, los kuv nrog koj no ces yeej rog li hos. Niam tij txawm hais ntau rau kuv, ces kuv thiaj paub txog niam tij lub siab txoj kev los muag khoom nyob rau online. Ces yog li no na, ces niam tij wb ob leeg thiaj li sib sib hlub lawm lauj. Thaum no niam tij xav deev kuv lawm thiab kuv los yeej tso tsis tau nws vim nws yeej yuav liab qab txhua tag kis, vim nws yeej yuav los mus nyob laij hais raws paum loj kua ntau, tus txiv nyiam txiag mas zoo zoo nyob. Qhov no ces yeej yog qhov kuv ntshaw thiab. Ces niam tij thiaj li hais tias txiag ib thaj nraum zoov tag lawm, rov qab txiag ib thaj nyob rau hauv txaj no dua. Ua cas nws ua twb zoo hle nws lub ris thiab ua twb zoo hle poob kiag ntawm ko taw, muab kiag lub tsho rub tsuag tsuag tawm plaws saum taub hau. Niam tij pw nthi tiag, pw nthi tus me tig lawv lees zoo li uas no tus me kab cua nab nti saum txaj xwb ntag. Ces tig sab pob tw los zoo, tig sab xub ntiag los haib. Kuv thiaj li xav kiag tias thaum nws pw liab qab nraum zoov nws tseem muaj lub khej mis thiab nws tseem muaj lub xaj lis, twb ua rau kuv khaum qau ua luaj es nws tig lawv lees, ua rau kuv khaum qau thiab twb ntsia tsis dhuav. Los rau lub sij hawm no nws liab qab kiag tig lawv lees es kuv pom kiag lub paum pom kiag lub mis tshee laim dai nyob rau ntawd, ces kuv txaus siab rhoo lawm. Kuv thiaj li nce hlo saum niam tij plab caij nkaus nws. Ces nws tias los sib hnia lauj, ces kuv thiaj hnia kiag nws. Nws yog ib tug me neeg uas nqaij nruj nreem puv li puv, ces kuv tuav nkaus zuaj kiag tuav kiag zuaj kiag mas zoo kawg. Ces kuv thiaj li muab nws aim kiag ces nws nrhab dav, ces kuv txiag kiag txiag kiag txiag kiag. Ces kuv ntsia ob lub mis lam laim ces zoo nws nyob heev thiab ho zoo kuv nyob heev thiab. Thaum kuv txiag tib txiag tib qoj ntawd na, ob sab me di paum mas tib nthuav tib qhawv tib nthuav tib qhawv. Ntawm ob sab me di paum mas kua nplua mas dawb pwb paug xwb. Lub paum sov so kub lug paum muaj kua tiag tiag li, ces kuv rau siab ntso txiag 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 txiag. Ces zoo nyob tiag tiag li lauj. Ces kuv txawm muab nws deev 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 deev, ces kuv txiag tau ntev lauj. Ces nws yog tus neeg uas yus yeej ib txwm pom ziab tshav nraum zoov ua rau yus muaj a loos, lub tshav no liab qab tag rau kuv txiag. Ces kuv khawm zoo li zoo ces kuv yeej tuav khov li khov kuv txiag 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 ces zoo zoo nyob. Thaum uas zoo zoo nyob lawm ces ua rau kuv nti ua lim ua lob nti ua lim ua lob ces ib ce tshee na. Thaum ib ce tshee na, ces sawv tsees saum ntua sawv tsees saum ntua ces niam tij mas muab kuv ua tig qeej lees. Ces niam tij tuaj kiag saum toj ua kiag thaj noob hoom kiv lawv lees saum kuv tus me kav qau ces yog zoo li zoo. Ces nws txawm zom zeb zom taum qoj mus qoj los mas ple txheem nrees ntawm kuv hauv paus qau, nruj nreem nqus kiag kuv rab qau, kuv nthawv kiag nyom thiab mas qhov twg los qhov zoo qhov twg los qhov haib ces sov sov siab kawg. Ces txawm muaj txoj kev sib hlub txoj kev sib txiag tag nrho. Ces kuv thiaj li ua sawv tsees, sawv tsees tib rab qau nplaum ntxias los muab phuam sov kiag. Niam tij ces muab kiag lub paum ntawd npuaj nploj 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 mas so kiag tus kwj paum lig lig tus kaus ple. Muab sab tes npuaj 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 lub paum nploj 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 mas rov qab lig kiag tus kaus ple. Nws khoom zoo thiab na tus niam tij no, zoo nkauj khoom zoo thiab, nrog yus sib hlub mas kua li kua meem mias mas o zoo kawg nkaus li. Ces wb sib txiag tas li no ces kuv rov qab hnav ris tsho ces kuv los mus khi hlua npe lawm. Ces niam tij hnav niam tij lub niag xaj liv tag ces niam tij txawm cia li tsis mus ziab tshav nraum zoov lawm. Niam tij txawm cia li los mus nyob tom txaj tais khaub ncaws ua ub ua no xwb. Hnub no niam tij nyob rawv hauv tsev nyob laij muag khoom thiab. Ces kuv yeej nyob hauv tsev mloog tseev niam tij tham mas tham rawv tias o, cov tshuaj no mas haus mas sexy dawb mos paum muaj kua. Ho lub tshuaj ntawm no mas ntxuav muag mas zoo tshaj plaws. Mas niam tij mas niam muaj ntau ntau nplees tshuaj los mus muag. Ces niam tij yeej mus yuav tau cov nplees tshuaj lawv tsim tawm ntawd coj los muag. Muag heev li heev mas hais rawv lub paum tus txiv qau loj txiag zoo nyob. Es kom ib tsoom niam tsev los hlub tus kheej los ua zoo nkauj es los noj tshuaj kom paum muaj kua tus txiv thiaj hlub, es lub neej thiaj li muaj nyiaj mas niam hais txhij hais txhua. Mas kuv mloog cov lus mas kuv qau tawv li tawv. Ces kuv niag tij laug ces nyob rawv ntawm niam tij ib sab, leej twg yuav khoom ces pab sau, pab muab ntim. Ces tshau hnub ntawm no mus rau yav tsaus ntuj ces kuv txawm mus no hais tau kuv ob tug phooj ywg ces peb txawm mus nram dej loj lawm. Peb mus nuv ntses, mus daus ntses nram dej loj. Kuv lub siab niam xav kiag hais tias kuv tus niam tij es niam pw rawv ziab tshav, tib lub me paum liab ploog loj li loj kuv thiaj li muab txiag. Thaum kuv txiag kiag mas zoo zoo nyob, ua cas yuav mus zoo txhij zoo txhua zoo ntxaws ua luaj li no. Niam ua rau kuv lub siab mas niam qaug luj lais qaug luj lais xwb. Niam xav kiag hais tias tus poj niam twg nyiam hais lus sib hlub, los yog tus poj niam twg nyiam ua txoj kev zoo nkauj, xaum tus kheej rau tom fev, yeej yog nyiam kev hlub. Yog li no ces kuv lub siab txawm ua lawm hlwb lawm hlwb rau nws lawm, ces peb txawm tuaj mus muab ntses tau peb hmos, ces kuv los txog tsev nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj. Ces los noj hmo tag ces niam tij yeej hais rau kuv tias, me kwv, koj cov ntses mas qab kawg. Koj cov ntses mas qab qab kawg li, koj yuav tsum tau mus nuv ntses mus daus ntses tas li los rau peb noj na, koj cov ntses thaj mob xaj no mas qab kawg. Ces txawm pw hmo no ces kuv tsaug tsis tau zog kiag li lawm, pheej ntxeev tiaj khwb rwg ntxeev tiaj khwb rwg, los muab nws cov laij saib txhua daim, hais txog kiag lub me paum muaj kua tus txiv txiag kiag zoo nyob. Ces kuv los saib nws ob peb daim laij mas ua rau kuv mas tawv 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 mas xav muab nws txiag kawg. Ces kaj ntug los kaj ntug ces nws sawv ntxov los mus txais cov huab cua ntxov ntxov thaum uas yuav kaj ntug ntawd. Nws los mus txais cov huab cua ntawd ces nws txawm los qoj qoj ib ce, ces kuv txawm sawv lawv qab. Sawv lawv qab mus txog ces kuv txawm muab nws rub nkaus rau pem tog tsev, ces nws tias koj yuav txiag los, kuv tias xav rau lawm. Wb thiaj li teem nkaus pem maum kaum tsev no tiag, sab maum kaum tsev no. Ces nws cia li ib nkaus ntawm maum kaum tsev no ces kuv cia li xa tas mas lauj. Thaum no mas wb tig xub ntiag ua ke no. Ces nws nrhab loo ceg ces hle loo nws lub me ris zawm zawm ces kuv twb nkaus rau ces kuv tsim. Muaj muaj kua thiab sov so kub luag mas kuv rau siab ntso ua rau siab ntso ua thiab rau siab ntso zuaj nws lub mis. Ces kuv txawm muab nws deev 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 ces nws txawm ntsaj los ntsaj qw los qw ces nws hais rau kuv tias, Ub, zoo nyob dhau lawm. Ces kuv qoj tsuag tsuag, tswm tsuag tsuag, tshum tsuag tsuag ces kuv phev los. Thaum kuv cov me kua phev tawm plaws kiag rau kuv lub me qhov. Thaum kuv cov phev tib los ntawd mas nws tib nqus kuv rab qau mas kuv hnov deeg kiag deeg kiag es xiab nreev txheem nrees ntawd na. Ces phev los thaum ntawd thiab txheem nrees thiab ces zoo kuv nyob ces nws mas ntsub ib zaj ib zaj ua npaws xob tag li. Ces wb hauj lwm tiav ces nws txawm los hauv tsev los hloov nws lub ris thiab los ntxuav pob tais tag ces nws mam tawm tuaj. Ho kuv ces kuv twb ho los mus phov phov pem tsev mov lawm thiab. Ces ib pliag pom kev huv ntawd ces lub hnub twb pib yuav tuaj ces tij laug mam sawv. Sawv los ntxuav ntxuav muag tias yuav mus xa khoom, cov khoom no hmo muag ces yuav mus xa rau hnub no. Ces tij laug txawm mus ces niam tij txawm pw ntxeev tiaj ziab tshav. Ces kuv thiaj li hais tias niam tij, ntxim hlub mus li koj tiag kuv thiaj los hlub na. Nws thiaj li hais tias las rov qab los hlub kuv dua. Ces kuv txawm tias ub, kuv tsis nrog koj lawm lauj, twb nrog tag kis no lawm thiab. Thiab nyob rau thawj thawj zaug kuv txiag koj ntawm qhov chaw ziab tshav ntawm koj mas, vim yog xav dhau thiaj los muab ua. Lub sij hawm no txawm tij laug tsis nyob hauv tsev, koj ho pw ziab tshav nkuj nkig koj los kuv tsis nrog. Yog yuav ua ces mus ua hauv tsev tsam muaj neeg pom. Ces niam tij hais tias yog li ntawd ces cia niam tij ziab tshav kom txaus txaus. Nws txawm ziab tus tshav ntuj muag muag yav sawv ntxov no li ib xuab moos ntawd, ces nws txawm los rau hauv tsev. Ces kuv thiaj los nrog nws tuav nws lub me cev kub lug nrog nws sib hlub yam sov siab thiab zoo nyob tshaj. Kuv muab nws txiag hauv txaj mas nws muab kiag tau ib lub hnab looj qau loj txaij zees los rau kuv looj kiag kuv rab qau, ple lawm loj li loj ntev li ntev, kuv muab nws txiag kiag. Mas nws hais tias nws khaus pim heev. Yuav tsum yog cov hnab tuaj pom es tej lub hnab nruj nreem li no mas npuav kiag kuv rab qau mas tsij rau nws mas thiaj zoo. Niam tij yeej khaus pim tiag tiag, siv hnab looj qau ces kuv thiab nws wb ces lom zem xauv npaum. Ces dhau qhov ntawm no los mus na, kuv yeej deev niam tij ua hnub ua hmo li. Tij laug mus xa khoom lawm ces kuv nrog niam tij, tij laug mus xa khoom ces kuv nrog niam tij. Ces txawm ua li no ces lub caij nyoog txawm dhau los mus ces niam tij tsis yog deev kuv xwb lauj. Loj xov deev txog thaub Suav, loj xov deev txog thaub Nplog, loj xov deev txog cov me txiv tsev Hmoob tib si. Ces nws hais tias nws mus nqa khoom, nws mus yuav khoom, nws mus qhov tod qhov pem, nws twb mus tau 10 rab los lawm. Ces ua ua ces kuv txawm rau nws tias, Ub, koj mus heev npaum koj ntshe zoo nyob heev pob. Nws tias zoo kawg, tau ntau ntau rab. Kuv tias tij laug puas paub mas, nws tias tij laug ces paub tsis paub los kuv tias ua twj ywm ces ua twj ywm xwb. Ces thaum no ces niam tij deev Suav deev Nplog deev Hmoob deev tej hluas nraug tib si. Ces ua ua ces niam tij txawm sib daj sib deev tau ob lub xyoos ces niam tij thiab tij laug ua neej muaj txawv yam lawm yuav tau tsheb, ho los ua kiag tau ib lub tsev zoo zoo lawm thiab ces niam tij txoj lag luam ces mus tau zoo. Ces thaum no ces wb yeej tseem sib deev tab sis nws yeej tseem nrog Suav nrog Nplog li thiab. Ces tij laug hais lus qeeb tsawv thiab tij laug yog hais lus qeeb tsawv tab sis hlwb zoo thiab no. Ces kuj kav liam cia niam tij ua li cas los ua, tsuav nkawd tseem nyob ua ke, tsuav niam tij tsis mus xwb. Ces thaum wb sib daj sib deev los tau ob lub xyoo lawm ces kuv thiaj li yuav poj niam na. Kuv thiaj li yuav poj niam ces niam tij thiab tij laug nkawd nta kuv tag. Ces kuv thiaj li txiav txim siab tsis nyob nrog niam tij thiab tij laug lawm, kuv coj kuv tus poj niam ces wb thiaj li mus nyob rau ib lub nroog lawm. Ces kuv tus poj niam hais tias yuav los nrog niam tij muag khoom ces kuv txawm tias, Ub, tsis muag, koj tsis txawj muag li niam tij, niam tij sis txawj txawj muag niam tij thiaj tau nyiaj. Ho koj ces koj tsis txawj muag es koj yuav tsis tau nyiaj ces kuv tsis pub poj niam muag. Yog li txij ntua thaum kuv muaj poj niam lawm thiab kuv tus poj niam kuv tsis pub nrog niam tij muag khoom lawm, ces thiaj li nyob thiaj nyob los zuj zus ces ua cas kuv yeej tso tsis tau niam tij tseg li thiab ntag. Qhib xov tooj thaum twg los pom niam tij, qhib xov tooj thaum twg los pom nws xwb ces kuv thiaj li hu rau nws. Thaum no ces nws kev hlub ntau ntau ces nws yeej nco yus thiab los nws yeej tsis hu rau yus. Kuv hu rau nws ces nws txawm tias koj nco kuv los? Ces kuv tias yog. Nws tias nco ces nrhiav hauv kev sib ntsib xwb mas. Ces yuav mus ntsib los tsis xav mus, tsis mus los xav tau kev hlub thiab, lub siab mas nim ua nyuj nyem nyuj nyem xwb. Ces kuv txiav txim siab tsis mus ntsib nws kiag li. Tom qab ib lub xyoos poj niam wb twb los yug tau ib tug me nyuam lawm, ces tij laug nkawd tuaj saib wb. Nkawd tuaj saib wb thiab nkawd tuaj me ntsis hauj lwm. Ces nws zoo zoo nkauj tas zog na, nws kho nws tus kheej, mas nws zoo nkauj tiag tiag, haj yam ua rau yus mas xav hlub tshaj plaws. Tus neeg zoo nkauj txoj kev hlub yeej to. Tus neeg uas muaj peev xwm ua tau txhua yam txoj kev hlub yeej zoo. Ces kuv cia li ntsia ntsia nws ces txaus siab rau los cia li muaj ib qho hais tias kav liam, kuv raws tsis cuag kuv tus npau suav, kuv yuav nrog tsis tau nws mus ntxiv lawm vim kuv muaj ib lub neej. Yog kuv tseem nrog nws ces ntshe kuv neej yuav puas, ces kav liam ua ib siab. Dhau qhov ntawd los mus ces kuv cia li nrog kuv poj niam wb ob leeg ua lag ua luam yuav nyuj yuav npua muag mus rau lwm lub xeev. Ces khwv khwv tag ib sim neej, thaum no yus mam li los mus paub hais tias thaum yus hluas ua cas yus yuav txhoj puab ua luaj tawv ncauj ua luaj li, tsis paub pab peem lub neej li, thiab tawv los tawv tseem mus nrog tau niam tij sib hlub tib si. Es los rau lub sij hawm no yus yog ib tug neeg tawv tawv ncauj thiab txhoj txhoj puab ho hloov kiag tus cwj pwm yam ntxwv los rau siab khwv noj khwv haus muaj poj niam me nyuam lawm ces yog ib qho zoo. Ces thiaj li dhau ib sij ib xyoo ib sij ib xyoo los txog ntua rau lub sij hawm no, ces kuv tus poj niam wb ces wb yeej ua lag ua luam los mus rau sab Suav teb lawm nawb. Wb yuav tau ib lub tsheb zoo zoo 24 lub log ces wb thauj khoom mus rau sab Suav. Ces kuv los kuv yog ib tug neeg uas txawj txawj lus Suav thiab ces kuv muaj muaj cov phooj ywg Suav, ces kuv txawj lag luam ces mus tau zoo. Ces yog li los rau lub sij hawm no ces kuv niam tij thiab tij laug nkawd, ces nkawd tseem nyob ib lub neej uas sib hlub sib pab, pom ua ke ntoj ncig rau ub rau no. Tab sis los rau xyoo 2021 ntawd ces niam tij ho tsis los mus nyob rau hauv laij lawm na. Niam tij tsis los muag khoom nyob rau hauv Facebook lawm, ces niam tij tso tseg lawm na. Ces nkawd ob niam txiv los muaj ob lub paj roj muag thiab los muaj rau lub no tsev so. Ib lub tsev so no yog ob tshooj, ces muaj ntau hoob nyob rau hauv heev, ces nkawd cia li los mus ua li no lawm xwb. Ces ntawm kuv tus kheej kuv yeej xav ua hnub ua hmo, tej thaum yus tsav tsheb kev deb yeej xav ntsoov txog niam tij. Tej thaum yus nco txog thaum nws muab yus tsuam kiag tus me uas mis loj li loj ua cas zoo ua luaj. Ho yus muab xav kiag hais tias ub, cas thaum ntawd kuv ho ua tau ne, ces yus yeej chim chim siab rau yus tus kheej thiab. Tab sis kuv ntseeg tau tias ib tsoom me kwv tij los mus rau ib tsoom phooj ywg, tsis hais nej los yog kuv nawb, yog nej muaj ib tug neeg txheeb ze nej, es pheej niaj hnub hnav so, pw ziab tshav paum cub lug los yog hais tias niaj hnub hnav so so nyob hauv tsev, ces kuv ntseeg tau hais tias khoom yuav tsum sawv, thaum khoom sawv lawm cheem yeej tsis tau ces kawg deev. Ces kuv deev nws vim nws ua li ntawd thiaj deev. Txoj kev uas ncej puab dawb paum cuaj nplhiab nyob rau ntawd, kuv ntseeg tau tias yeej hla tsis dhau li. Kawg yuav nrog kiag mas thiaj li, vim hais tias tawv los tawv, zoo nyob los zoo nyob, txhua tsav txhua yam yeej los kuas tag lawm ces kawg nrog xwb. Nrog tas lawm, nws kuj tas mus li qhov kuv nrog nws no xwb kuj tsis muaj dab tsi. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog txhua leej txhua tus nej yuav tsis ntxub ntxub kuv nawb. Qhov kuv ua ntawd yeej vim yog hais tias paum liab ploog nyob rau ntawd, es kawg ua ces thiaj ua lawm. Es nej hnov los nej zam txim pub kuv. Tsim nyog yog yuav ua los ua rau tus qhua, tab sis tus qhua twb ho tsis coj li ntawd ne, yus niag niam tij ces yus kawg nrog. Ib tug hluas nkauj los yog ib tug poj niam pw ziab tshav tus me ncej puab dawb pob tw su phoob paum o ncwb nyob rau ntawd, leej twg yuav ua cas hla dhau? Kuv ntseeg tias kuv mas kuv thiaj tseem hla dhau cuaj zaus kaum zaus es ib zaug kuv mam ua. Ho ib txhia los yog nej na, ntshe nej twb ua twb tsis pub dhau ntau.